Ahoi kõigile! Täna püha päev mul vaja tööle minna, aga nüüd ma üritan veel kiiluga videoga ära teha. Eile tegin remonti, ei jõudnudki, läks nii pikaks, et ei saanudki teha väikest videovärki. Taustaks ma panen siia Saarema ralli värgid jooksma, et Igmar Mato tehtud pildid Eesti VRC-dest, veukatest, need on nii vahvad ja võibolla mõne muu pildi veel või liikuva pildi panen sinna taustaks, aga et lihtsalt lahe, et ma teen siin enne ralli nädalat ühe väikse video ära, sest sõidus tehes ei tule see asja eriti hästi välja, et on kehva. Ühesõnaga, võt nüüd see Kesk Euroopa ralli just nagu tuleb ja mina vaatasin seda, kui ralli kaarte sealt vaatasin. Ühest küljest, eks seal on ka jälle treileri sõit, sellepärast, et nii kui ma aru saan, siis esimene katse, see on Pliiseni juures üldse, see on jumalast kaugel rallipargist, et ilmselt sinna viiakse treilerite peal. Aga mis on nagu kõige vingem värk, ma ei oska nende katsete kohta midagi öelda, mis on seal Austrias ja Saksa poole peal. Nende kohta ma ei oska midagi öelda. Et Saksa oma umbes ma seal kandis tean, kuidas need teed on, aga vaat see, mis on Tšehi poole peal. Sealt, selles Saksa nurgas, sealt ma olen rekkaga üle piiri välja sõitnud, seal läbi mingi rahvuspargi, seal tegelikult üle selle piiri veokatega ei saa, aga ma läksin kulge kirvega lööma, siis ma vaatasin jube otsa, et lähen proovin ikka, siis oli igavene jama oli seal veel, seal noh, tegelikult on 3,5 tonni värgid ja siis ma mõtlesin, et see nii kaua, kui vähegi võimalik on ringi pöörata, et see nii kaua ma lähen ja siis ma läksingi, aga seal oli siukene raute silla alt, kus tuli läbi minna täpselt kurvi peal, kaares sild ka veel, kaarsild niimoodi. Ja siis oligi väike jama, aga siis vaprad Tšehi politseid, need väheki aitasid, reguleerisid sealt niimoodi, et sõidukad, mis tuli, pandi seal liiklus kinni, lasin padjad tühjaks, siis ma mahusin nipa nappa läbi ja tantsid mulle veel nõu ka, kuhu ma siis sõitma peaks, et rohkem süksel oljaka silla alla ei sattu. Ja siis ma sain neid peenikesi, väiksed pisikesi teid pidi seal sõita ja ma ütlen, see saab äge olema. Et on siin Nogier on öelnud, et kui peaks vihma tulema, siis tagant tulemine on täiega hullu maja, et ei ole see, on väga, väga, väga keeruline. Aga ma ütleks niimoodi, et ega seal on esimesena ka minna keeruline, eriti praeguse sügisel ajal, kui on siin lehti ja okkaid ja igas siukest jama, et siis ei saa see asja üldse lõbus olema ja seal niimoodi nagu, ütleme niimoodi, et no mitte nagu päris mäed, aga ikka siuke väga künklik maastik on seal. On meie mõistes muidugi on jõhkrad suured mäed, eks ju, aga nende mõistes ei ole see midagi väiksed künkad. Aga seal on niimoodi, et tuleb kitsas, siis on ainult puud jäära kalla. Puud jäära kalla. Kohati on piirded ka olemas, aga mis ma öelda võin seda, et seal eksimisruumi ei ole. Seal ei ole eksimisruumi. Ja ei taha kurja kalla tuua, aga mulle endal sisetunne ütleb, et kuna Rova ja Elfin oma vahel võitlevad veel, et mingisugune õrn lootus on, siis ma millegi pärast, ma ei tea, mul sisetunne ütleb, et Rova käkib see kord ära. Et noh, ei taha midagi halb öelda, aga ühest küljest on siis nagu Jaapanisse minek oleks siis nagu päris põnev, kui Rova peaks praegu ära käkkima ennast. Aga noh, vaatame, saame näha, aga see tuleb üüber keeruline, sest ei ole siin otil nalja ega midagi ja värki, et selles mõttes on jama muidugi see nüüd, et nüüd on kõik need spekulatsioonid maa võetud, et kus ot sõidab ja puha ja enam vähem asjad paigas, no nii palju on, et räägitakse siin midagi, mingi korra visati õhku, et M-spordis mingi vanategija Chris Meek äkki tuleb sõita, aga Meek ise ütles, et Wilson pole tale helistanud. Nii et noh, näis, kuidas siuksed asjad lähevad. Muidugi Meek isenest oleks Fordi roolis päris äge näha. Küsimus on ainult selles, et kas kui peaks siuke variant olema käsil, siis kuidas Wilson talle niimoodi piduri peale paneb, et selle veel silmad ruutu üle. See ju paneb niimoodi, et ohohohohoho. Et Ford ei jõua neid autosi pärast ära taastada. Et aga noh, vaatamise mõttes saab kindlasti üüber äge olema. Ja vaid, mis ma siin veel selle Lube kohta vaid nii palju kütteksin, et Lube siin vaid vahetas nagu kaartilugejad, siin käivad igast imelike jutte räägitakse. Kui mina millegi pärast arvan niimoodi, et
Kui just, kui niimoodi nagu räägitakse, et Prantsuse autospordi federatsioon, kes see maksab selle lube sõidud seal kinni M-spordis ja puha, siis ma, kas äkki see nii väga lube enda otsustada ongi, et kes tal seal kaarti loeb või värki umbes niimoodi, ma mõtlen, võibolla seal käib see hoopis niimoodi, et öeldakse, Prantsuse autospordi federatsioonist, kuidas ja kes ja mida ja värki, et äkki on mingi siuke teema ja noh, lube peab selle lihtsalt välja käima, just nagu tema oleks vallandunud, aga noh, see on jälle siuke kõva spekulatsioon, et siin ei tea midagi, ma lihtsalt ise mõtlen niimoodi, et mine ei tea, võibolla äkki oli see kaarti luge liiga kallis, et tuli odavamat leida, äkki siuke variant, et noh, mine ei tea. Aga mingi siuke on, mis muidugi see, et Ott Martin lähevad undaisse puha, siis meie tirikene seal eesotsest, et mäletate, kui eelmine kord oli, see kord paistab, et ta on just nagu rahul ja niimoodi, et ei ole midagi, et kõik on äge värk, aga no selles mõttes nagu praegu paistab, et see uus pealik, seal ma ei saa ta nime öelda, ma ei mäleta, mul lähevad siuksed nimed meelest alati ära, siis ma ütlen valesti, aga nii nagu on, et kui lastakse ka sõita ikkagi niimoodi, et mees mehe vastu sõitu, et ei ole seal mingid siuksed asju, et hakkab mingid korraldusi tulema ja värki, et selles mõttes ütleme niimoodi, et Tiri on kõva sõit ja ainuke asja, et kas tal on ka see värk, et nagu Latvalgi, igavene teine, et tal jääb midagi kuskil puudu, midagi jääb tal puudu. Tahtmist on ja alla ta ei anna, aga vaata, ta on nagu igavene teine. Kogu aeg on tähtede sees niimoodi vale, et läheb nagu kehvasti, aga eks järgmine aasta nüüd näeme, kuidas see asi läheb, et ma usun, et ega seal ei hakata mingit tiimimängu tegema, mõlemad sõidavad, eks mõlematel on öeldeks ära, et toogi ka autot termina lõppu. Eks need mõlemad sõidavad ja okei, seal teise poole aasta sees või siis ka aasta lõpupoole, siis ma saan aru, et kui seal kellegi on punktides niimoodi, et ongi seal juba ees, et siis hakata seal võibolla mingid mängi tegema, aga sinna maani tuleks laste ikka sõita täpselt nii kui Toyotas. See on minu arust hästi õige lähenemine ja esiteks on huvitav vaadata, siin hädaldatakse, et huvi kaob. Aga no, suur küsimus on siiski minu arust see raha teema, et ütleme tiimidelegi, see asja on ikka tegelikult räige kirves, et seal räägitakse kogu aeg igast uusi uuendusi ja värki, mis tuleb teha selles, et sari oleks äge, aga ma ütlen, et täpselt nii nagu see undai praegune pealik, nagu ta siin ütleski, et peaks olema nende uuendustega kuidagi teistmoodi. Mina isiklikult arvan niimoodi, okei, kui ta praegu niimoodi sõidavad, nii kui need sõidavad, aga et võiks olla see homologeeringute ja see teema võiks olla niimoodi, et ütleme, ette on antud, okei, praegu on see, kuidas need toruraami peale seal autod ehitatud on, okei, need asjad on ette antud, okei, auto pikkus, auto laius, mootori võimsus ja okei, see amordi käik, okei, et see, kui palju see amort käib ja siis okei, et kas seal on kes differentsiaal või pole, aga üleend värgiga võiks seal kõik niimoodi olla, et insenerid oleks ka põnev võitlus teha, et võistlevad oma vahel. Mitte niimoodi, kõik on ette mandud, mingid muudest või saa, aga siis, kui sõidavad vaatud, üks asja ei toimi, teevad ringi ja ongi kõik, et ei ole mingid, mis kuradi homologeering. Homologeering, ma saan aru, see peaks olema lihtsalt see, et auto võimsus, mootori võimsuses peab olema teema. Ja üleend ongi seda, et nagu sõitjad võistlevad oma vahel, kes on parem. Kui nad avastavad kellegi autol mingisugused ime asjad tehtud, siis panevad ka oma ajud tööle ja katsuvad niimoodi. Ja mõned ütled, et see arendamine, et see on ka nii kallis, et ei ole raha, aga ma arvan, küll teevad isegi M-sport, küll teevad põlve otsas ära, nad teevad palju asju ise ja vahet ei ole. Ma arvan, ka uulem teema on hoopis see, et see homologeerimisega, sest see homologeerimine maksab ka ja värki ja iga väikse asja pärast, see on nõme. Et sellisel juhul autod on ajatud nii sarnaseks, just nagu, et keegi saagi midagi seal teha ja siis mis see inseneride võistlus siis on või ütleme nagu tiimide vahel, see on jama. Et iga üks peaks üllatama ja siis tuleks kõik võimalikud ägedeid lahendusi ja asju tuleks ja oleks selles mõttes äge. Aga jah, selles mõttes see praegu see ralli tuleb, ma ütlen, et
see tuleb nüüd päris äge ja siin läheb selliseks kaartide segamiseks, et väär. Noh, kahju Otil, Martin ei ole sellest mingid vahet. Tore oleks, kui võidaksid. Ma ise usun küll, et Ott ja Martin võidavad siin. Et no, kui muidu oli kogu teema, et see vedustus nagu asfaldi, mitte asfaldi, vaid kruusaralli jaoks, et seal on mingid jamad, aga no, asfaldi peal peaks selle Fordiga sõita saama küll. Ja ma arvan, et küll nad seal vajutavad kõvasti, aga no nalja saab igal kümnel juhul, Nii palju on ainult asi segaseks jäänud, et siin hundas veel, et kuidas nad seal jagavad seda asja, et Esapekkel tema ütles nagu, tema on rahul, igate pidi äge ja leping talle on kasiti räägida, mis sellega siis on, et seda ma ei usu näiteks, et Esapekka peaks hakkama kuidagi ka osaliselt sõitma seal võibolla Teemuga autot jagama, sellepärast, et mõlemad on sommid, mõlemad on kruusapel kiiled, et mis moodi te siis vahetate seal, nii et ma arvan, et ikka Esapekka sõidab täisooaja ja Teemul ma arvan, kui öeldi, et seal, mis seal jutt käis, 7 rallit või paljudel seal on, siis ma arvan, et mõnedel rallidel võibolla antakse seal Lindholmile proovida, et kui Lindholm okei, sõidab R5-ga, aga oleks vaja ka step by step, et vaja proovida ja ma kahtlustan, et äkki läheb niimoodi. Aga mis siin kõlakad käivad siin veel Toyota kohta, et see ralli kaks auto tuleb ja värk ja siin on sellised huvitavaid asju, ma ütlen kõik, mis ma kuulen, et saab näha, mis tuleb. Mina ise pakun, et seda hakkavad soomlased rannima, et Toyota siin tuleb umbes midagi taolist, mingi sellised tiim nagu Toksport on, et seal on soomlased vist kampa löönud ja kuidagi niimoodi see asi tuleb, ma ei tea, mul need kõlakad, mis mina kuulnud olen, et on kahtlased küll sedasi, et tulevad Soome poisid, no võibolla kedagi veel võetakse sõitma, aga suurelt osalt hakkab rannitama neid mingi Soome tiim, võibolla tehakse päris üldse uus tiim või on see Printsport või mine tea, keegi on igates siin raudio mingis intervjuus, siis ma sain küll aru, et plaan vähemalt siukene on, ma olen seda enne ka ütlenud sellest intervjuust rääkinud, et kui ta just märkiski, et läbirääkimised käivad Latval, aga käivad, et just selle tagavara osade tarnimise kohta värki ja siis ma usun, et ega kui nad niimoodi Toyotadega sõitma lähevad, siis sealt ei võeta mitte ainult 1-2 tükki neid, siis ma arvan, ostetaksegi neid 3-4 tükki võibolla. Ja võibolla siis sinna peal palgatakse mingid juhte peale või kes tahavad rentida tulevad seda altse. No nii kui Toksport ma arvan. Ma millegi pärast kahtlustan siukest teemat, aga seda saame näha. Aga jah, nüüd ma pean käbedalt süüa tegema endale kõhu täis ja siis tööle minema ja järgmine nädal lähen Tallinna sisekoormat ka maha panema. Raha vajad ja tuleb üks lisapäev võtta, kauplesin endale välja. Mis siis, et ralli on, aga Eestis sõidan, siis ma saan telefonis ka jälgida sõidu ajal. Niivõrd kuivõrd reedil, aga no, vast pole hullu. Aga tuleb äge ja muidugi aitäh kõigile, kes amatööri leebel just aktiivselt osalevad. Et aktiivsus on väga kasvanud, väga tore, väga vinge. Ja me siin oleme väheke salaplaaniga pidanud, et midagi kavalalt teha, kui siin vahepeal tuleb siuke rallides tuleb siuke surnud seis, midagi ei toimu, et siis äkki meie midagi teeme. Aga minul on veel hinge peal endal on see, et ma pean spetsiaalselt Tallinnasse minema, et mis ma need tassid tahtsin tookord, kui oli selle Latvale kohta, mul on need kuvatõmmise pildid tehtud igaks juhus, et ma pärast üles leiaks, kes õieti tegid, et siis ma loosiks nagu kuidagi välja ka kellegile tassi ära, kes võib ära arvasid. Ja võt nii lihtne see ongi ja niimoodi tagasihoidlikult väike vidukene, aga lihtsalt näidata, et ma ka elus olen ja kõik ilus tore, et vaatame, mis saab siin. Aga praegu niimoodi, nii kui vanasti öeldi, piip ja prellid.